Ema ho defisiénsia iha Timor-Leste selebra Loron Mundiál Defisiénsia ne'ebé monu iha loron 3 fulan Dezembru tinan 2022. Olá, telespetadores, ohin loron 3 fulan Dezembru tinan 2022, hanesan Loron Mundiál ba Defisiénsia sira. No daudaun ne'e ha'u iha hela Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Dili, hamutuk ho maluk defisiénsia sira hodi komemora loron espesiál ida-ne'e. No hakarak hatene kle'an liután atividade saida de'it mak halo iha loron ida ohin, tuirmai akompaña reportajen kompletu. Sábadu loron 3 fulan Dezembru tinan 2022, antes halibur an iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Dili, defisiénsia sira partisipa uluk marsa husi Lecidere mai Palásiu Prezidénsia Repúblika. Kuaze tuku 9, komunidade defisiénsia sira hamutuk ho família konsentra iha Palásiu Prezidénsia Dili hodi partisipa selebrasaun Loron Mundiál Defisiénsia nivel nasionál. Iha ne'e, ema ho defisiénsia sira hatudu laran haksolok liuhusi atividade pinta, feira, kanta, poezia, dansa no dahur. Diretór Ezekutivu Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste no koordenadór Komisaun Organizadora Loron Mundiál Defisiénsia iha Timor-Leste informa, tema selebrasaun tinan ne'e mak Sura ho Ha'u ba Inkluzaun Defisiénsia. Objetivu prinsipál hodi refleta ema hotu-hotu nia kontribuisaun ba iha inkluzaun defisiénsia. Di'ak, atividade selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia tinan ida-ne'e, ita mai ho tema Sura ho Ha'u ba Inkluzaun Defisiénsia, ne'e tema nasionál. Tema ida-ne'e ho nia objetivu prinsipál liu atu refleta situasaun ida ne'ebé ita mai ho hanoin simples katak ema hotu-hotu tenke ho hanoin ida sura ho ha'u ba inkluzaun defisiénsia. Entaun refleta situasaun hotu-hotu, liuliu ema ida-idak nia kontribuisaun ba inkluzaun defisiénsia iha Timor-Leste. Entaun ba tinan ida-ne'e selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia iha Timor-Leste ba dala 16. No iha mundu ba selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia ba dala 30. Entaun atividade Timor-Leste nian kuaze ami atividade 10 ne'ebé halo hodi selebra ba tinan ida-ne'e. Ohin atividade úniku limpeza, marsa ba inkluzaun defisiénsia. Atividade úniku marsa inkluzaun defisiénsia husi Jardim 5 de Maio mai Palásiu Prezidente. Depois de atividade ida-ne'e iha mós pintura ba inkluzaun defisiénsia. Ami bolu riska ba inkluzaun. Ema hotu-hotu mai pinta ne'ebé mak refleta ba situasaun ema ho defisiénsia nian. Aleinde ida-ne'e, iha atividade animasaun husi maluk defisiénsia sira no grupu oioin ne'ebé mak bele anima dezeña maluk sira. Aleinde atividade animasaun sira, iha atividade konsulta públiku. Konsulta saúde públiku ne'ebé mai husi Ministériu Saúde. Sira Ministériu Saúde halo konsulta ba ema ho defisiénsia, inklui ba públiku sira. Aleinde konsulta saúde públiku, iha mós konsulta espesífika ba matan ne'ebé akontese horisehik. Halo espesífika ba konsulta saúde matan nian. Ne'e situasaun ida-ne'e mak refleta atividade ba selebrasaun tinan ida-ne'e. Liuhusi selebrasaun Loron Mundiál Defisiénsia tinan ne'e, fanu nafatin ema hotu nia konsiénsia atu respeita ema ho defisiénsia no loke oportunidade hanesan ba defisiénsia sira iha nasaun ne'e nu'udar sidadaun Timor-Leste. Maluk sira, ida-ne'e maka komemorasaun Loron Mundiál ba maluk defisiénsia sira. No ita hotu-hotu hato'o ita-nia parabéns ba ita-nia maluk defisiénsia sira. No ita espera ita-nia maluk defisiénsia sira nafatin iha espíritu ba moris. No ita espera ita sei la halo diskriminasaun hasoru ita-nia maluk defisiénsia sira. Ita espera mós ita-nia governu nafatin tau matan ba sira-nia nesesidade loroloron. No husi Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Dili, ha'u Cidália da Cruz Soares hato'o reportajen.